Rupaisori Ardi Block Bishing Klajak Birendra Ruwaja Kamio Paisok Paike Tini Majuli Bishal Te Rimikano Nainani Bagai Borok exam Pai Tini Parao Paizak Hani Bagai Sing Parao Nama Paike Tarai November Maso Je Paimanisi Kisa Dugi Tangka Sungbo Politician Ba Wama Sam Tongmani Bagai Paimalia Getini Paisok Paike Kai borok kahamno tongo bongni examination ni pore tabu ek mas vacation ni pore borok desha hostel thangpinai ke bongni je chajak nai ningjak nai saban surf rok je nangmani family o abo tini desha tubiri phaike kai borni porashuna kahamno cholui tongo asa khayo financial rogo Sini Bishal the Imika song borok ni result te hamanga ni kising actually sara tripura ni lukorok no omo se koinani musungo jara chubana musung nai rok jotono chubai mano chini contact number to ka kising moi contact khaimano chungno ang saichung simia o jagao kabangma lukorok no chungno chubao je borok no omo haike 2020 salni simi 2024 prai 5 bochor running choli tongo bongni logio chung tonglai mani Kai financial kewo kuno lukurok subana musung kai chungmai kurungai man kai kubangma borok no talangna rok musung jago kai bini nana bini thagu songrok abo rohna soyani bagai borok tabu Ebenezer English medium school porlai tongota bo class ro Majuli ke 6 gai Bishal te Rimika kai class 1 ta 2 kasine o exam pai khan थांनाय फाइफोराव खेबरक किसा कलम को सारक दङ ताबो आपरो तो जों बरनो डॉक्टर रग लाङै हस्पिटल रग तलाङै बुंनि बिथि बुराय रग पाइकलांजाक ताबो खेबम हाय कबरनि रुगल तो ताबो कुनो लुमिया नामले जेनो ताबो बरक नि कुनो लुमानि हाय को स्किन डिजीज आमते कुनो कुरै इया जुदि तंखा हांकाय जों लोकल सिनियर धनन्जय संरक दङ सिनि मनिन्द्र संरक दङ बरक न साहरै जों Borno subasu khlayo kesungbo sob somoi phainani mabo asuk easy karon sabrum to Agartala se busu hasar Agartala parani simi phaiya Borno omo haike nai karon bagai 2-3 mas por sung ma phai ngai phaimani kisa leri thangka to phan bongi sajang mari rokte kisa tongkho kai tini borik lang phake kaite 2-3 mas pore sung teise phaitinai bongni readmission fee rok bepar tongo dag phaikan kai borno teise readmission rok makhlaine te school ni je SMC committee rok wasung mane borno belaki chubawi tongo jesu fees nango aboni 2/3 rok rikhainu last year rok kaito sung borok khoroksa rok ni se nasio amti hai gai financial te borok help khainu jini jehetu borok logio ke गामि रावले ताम समस्या दं bongni no khungo bong no ko khitai no guri taising phai saimanka kai video by Rupaisori Ardi Block ni video by kok sawi som phainai sombar no bong no khitai no tangai rijak kai kok sa kai tu irok to motamuti tong okay